وقال أيضا, иштта аьлла цо, Юсуф ибн Муса ибн Рашид Абу Якъуб ал-Къаттан ал-Куфичо. Ткъа хӀара 161-гӀа шарахь дуьнен чу ваьлла имам ву, имам Ахьмади мутаӀелим хилла волуш, имам Бухари шайх хилла волуш. قيل, цхьамма хаьттира аьлла дийцина цо, لأبي عبد الله, Абу Ӏабдуллахье, имам Ахьмад ву вуьйцург. والله تعالى فوق السماء السابعة, лекха волу АллахӀ ворхӀе стигалан тӀехулахь, على عرشه, шен Ӏарш тӀехь, بائن من خلقه, шен кхолламах хьакхалуш воцуш, وقدرته وعلمه بكل مكان, ткъа цуьнан ницкъ а, цуьнан Ӏилма а массо а меттехь долуш, иштта дуй иза аьлла хаьттира имам Ахьмаде. قال, тӀаккха имам Ахьмада жоп делира: نعم, иштта ду иза аьлла. على عرشه, шен Ӏарш тӀехь ву иза, لا يخلو شيء من علمه, цуьнан Ӏилманах къайла цхьа а хӀума а доцуш. Ткъа хӀара Ибн Таймият Ӏабдул-ВаххӀаб дуьнен чу а валале хьалха, 451-гӀа шарахь хилла волу имам Абул-Хьусайн ибн Аби ЯӀла Мухьаммад ибн Мухьаммад далийна къамел ду Табакъатул-Хьанабила олучу шен жайнахь. ТӀаккха хӀоккхахь юха а кхоллало-кх хаттар. Ванах, Ибн Таймият Ӏабдул-ВаххӀаб дуьнен чу а валале 100 шераш хьалха хилла волу, 164-гӀа шарахь дуьнен чу ваьлла волу, диъ мазхӀабах диъолгӀачу мазхӀаб, хьанбали мазхӀаб да волу имам Ахьмад хилла техьа ваххабист, АллахӀ стигалахь Ӏарш тӀехь ву бохуш?